Deux heures devant le trône akpa atɔ̃gɔa eva gogo mi etsu mi vɔ ɛɛ oyɔ la biɔ ɖoko se be ɖe deux heures devant le trône nyi événement kɔ ye nyi nukɔ ɛ enyi gaƒoƒo ame ve ko la wɔ le tɔxonɔ be fiɔzikpea be ŋkɔ adzi ha akafui ada akpe nɛ ɖe agbe ko lea ta agba sɔ ŋkeke ko gba gbana asɔ do alɔme nɛ donc ɖe enye événement ɖe ke yina edzi le Sévie atiku me. Ɛɛ, Sévie atiku me. Wodza wɔe le 28 janvier. Ɣleti ke me mília ebe ŋkeke blaeve vɔ nyia. Déjà kaka eƒo 14 heures kpoa ɖe esɔgbe. Mawu hadzitɔwo dza nɔ mía me, Mawu be ministre dza nɔ mía me. Ɛɛ, míabe Mawu be ministre dza nɔ anyi sigbe ministre Dogbeɖawo le wole eme, ministre Israel wole eme, Melodie dza nɔ mía dome, Paul Blessing wole nua me, amewo le nua me gbogbo ɖe nyemate yɔ akpata be ŋkɔ nɔvinye va. Et en plus entrée ɖe ele gratuite dzugbadza wodza wɔ nua le atiku me. Ɛn, wotsa va na va kafu Mawu, wotsa va na va gblɔ na Mawu bena ɖe akpe, wotsa va na va subɔe akɔe ɖo kɔkɔ me bu le ƒe ya me. Bena ɖe epe ɣleti ko gbana ɖe nunyɔname gbogbo ɖe ba su o. Nɔvinye kale data da ɖe o 28 janvier ne woyɔ gbalẽ dzi information ɖe affiche wa le ze yɔ numéro ke le affiche dzi wola gba kɔ nume nɔ nyuie ɖe eye woyɔ gba dzi be o yetsa ya da alɔ dɔ ya me yetsa ya soutenir dɔ ya be amenuveve dɔ tse ke ne le ya mea ne ba kɔ ɖo eƒe agbezã mea yɔ numéro akpo wòla kpɔ gome le eɖeke be wɔna me wotsɔ la te da alɔ dɔ ya me be Mawu ne ba sɔ ebe amenuveve sɔ tsɔ dzi o. Woyra wò gbogbo ɖe.